Aeroportu Rota do Sândalo Oekusi to'o agora seidauk hetan sertifikasaun. Governu presiza koordena uluk ho Indonézia kona-ba asuntu ida-ne'e, tanba aeroportu besik liu fronteira. Antes ne'e, eis-prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Lobato, deklara katak aeroportu Rota do Sândalo sei sertifika iha komemorasaun restaurasaun independénsia loron 20 fulan Maiu tinan ne'e, hodi bele simu ona voo internasionál sira, maibé to'o agora seidauk sertifika. Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Manetelu, hateten, sertifikasaun aeroportu Rota do Sândalo seidauk halo, tanba aeroportu besik liu área Indonézia. Nune'e presiza konsulta ho autoridade Indonézia nian molok ba sertifikasaun. Kona-ba sertifikasaun ba aeroportu ne'e, imi hatene katak prosesu ne'e la'o. Mas ha'u esplika dala hira ona ba imi. Aeroportu ida Oekusi ne'e, aviaun semo sa'e bosok de'it, tama ona ba espasu aéreu ba Indonézia nian. Tanba ne'e mak ita ho Indonézia haree hela, sira mak sei dezeña espasu aéreu ne'e. Tanba aviaun ne'e ita, aviaun foin txuk, tama tiha ba ema nia espasu aéreu tiha ona. Se ita la rezolve ne'e di'ak, ema bele tiru ita-nia aviaun. Kor bainhira mak ita liu husi ema nia espasu aéreu ne'e. Tanba ne'e maka Autoridade Aviasaun Sivíl, ANATL ne'e operadór. Mas autoridade ida atu sertifika aeroportu ne'e Autoridade Aviasaun Sivíl, AACTL ne'e. Sira iha hela servisu hamutuk ho autoridade Indonézia nian, haree sasán ne'e. Haree sasán ne'e. Ne'e prosesu ne'e la'o. Tanba ema ba dala ruma hanoin katak sertifika ne'e, to'o ba sertifika, lae. La'ós ida-ne'e, iha buat balu ne'ebé liuliu tanba enklave. Mai hanesan ne'e mós ema nian, bá hanesan ne'e mós ema nian. Aviaun bá halo movimentu hanesan ne'e de'it, mós iha ema nia espasu aéreu tiha ona. Ne'ebé ida-ne'e mak ita ko'alia hela ho Indonézia. Ita ko'alia ho Indonézia. Nia la'o neineik, ita mós kala sertifikasaun neineik. Ita atu bá obriga ema halo lalais ne'e halo nusá? Ita nasaun ida, ema nasaun seluk, ita bá obriga halo lalais, halo lalais, labele. Nia la'ós diresaun ida iha ha'u-nia okos. Problema ne'e maka ne'e. Ne'ebé informasaun kona-ba sertifikasaun maka ne'e. Aeroportu Rota do Sândalo Oekusi konstrui iha tinan 2015, kompleta ba edifísiu check-in, tore kontrolu, moru, terminál no kafetaria, ne'ebé responsavel husi kompañia internasionál PT Waskita Karya husi Indonézia. Aeroportu ne'e gasta osan millaun 119 no inaugura iha loron 18 fulan Juñu tinan 2019. Agostinho da Costa Rumalu Neves, GMN.